Ya, durus, durus. Dulu. Ada. Memarkir. Menggeser dulu ke depan, ada di bawah dari depan, ada presiden, mundur, ada. Sané majeng kalih, kalih, majeng kalih. Ini juga sampai ujung kemudian. Semeton, yén durung pamargi dan pepegatan sampunang, nggih, sampun sudah, sampun, sampun, nggih. Sampun atur menika. Yén durung wénten atur titiang sampun dumun nggih, mangda nglintang Ida Betari dumun. Durus. Tenang dumun, tenang. Durus, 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 mamargi. Durus, durus, nglintang dumun. Nggih. Sampun, Pak, ya. Masalah mangkin semeton mangda siaga nggih. Hitungan ping tiga nggih, langsung masuya nggih. Satu, dua, tiga. Nggih. Ini, matur suksma. Abinawat titiang, mangda ring semeton istri, sané polih. Belakang. Atur ring manggala, Pak Putu, manggala adat Paseban, manggala. Malih pisan titiang ngusung Ratu Ida Dané lanang puniki, mangdané napak mriki. Malih pisan titiang ngusung, mangdané prasida rauh mriki. Matur suksma mantuk ring Ida Dané Déwa Aji sampun prasida ngaturang baris poléng rahina mangkin. Beranda Guru Putra, Guru Sinduwati, sané maraga suci, sané linggihang titiang. Punika taler Ratu sané punika Pranda lanang, Guru Manik Jumpang, sané maraga suci, sané linggihang titiang. Punika taler ring Ratu Pranda Istri, Guru Jumpayah, sané maraga suci, sané linggihang titiang. Kami Ida kayang sampun genah ring pabasmian. Sané mangkin durus Ratu ngunjur ring genah pabasmian Ida Betari Apas. Dan nomor 3, ya, tadi. Atuh Ranu masih jauh, pinten. Wah, niki. Semeton istri, sané wénten ring pabasmian, mangda tepung juga. Wali Ida Ratu Pranda dadi munggah niki. Nggih. Dadi munggah Ratu Pranda. Manah wénten patang. Terus pamanah ampun, wénten mungkin tahu. Ngalah minakadi pikayun, pikayun sang makakalih, pikayun sang maraga guru, pikayun sang maraga krama, punika kabaos alat irapi.